Suma uru wawanaka. Jichhasti aka phaxsina kuna urusa phuqhasi yatiqañäni. Kunasa? Mara t'aqa. Willka Kuti, conocido como Machaq Mara, Año Nuevo Aymara. 5528 ukha marawa jiwas markasaxa. Kunsatasa mara t'aqa, Willka Kuti, Machaq Mara, Año Nuevo Aymara. Wasitata mara t'aqax kutt'anirakiya. Marpachataki jikisini mama phaxsimpi, jupax lurasitayna 12 phaxsiru. Mä uru chachaparu, tata willkaru, jach'atans arumana. Jaqix añjasiñawa aka mara t'aqana, uñt'apxiwa machaq markjama. Aka phawanakax nayratpachatwa lurasina, khititansa kunaymana markanakasana jalanta utjirinaka, yatita katuqasiritanwa machaq qalltawi aka mara phaxsina, achachilanakan, awichanakan amtasiñanaka jichhürkama. Arax utjirinakax uraqix lapakapacha junt'urjama jalanta utjirinaka thayapacha, juyphipacha. Aka kunursana willkuru juyphipachana aka uruna qalltix tata willkax machaq sartawi. Kunursati manqhatpachat amuyt'asiñäni, wasitat qalltañäni, suma askichañäni, irnaqasiñataki taqi munasiñampi, aynjasiñanakawa. Marpacha lurawinaka tumthapisiñäni, maya, juyphipacha, thayapacha, invierno, solsticio de invierno, que se inicia el día 21 de junio hasta el día 20 de septiembre. Paya, lapakapacha, primavera, equinoccio de primavera, que se inicia el día 21 de septiembre hasta el 20 de diciembre. Kimsa, jallupacha, verano, solsticio de verano, que se inicia el día 21 de diciembre hasta el 20 de marzo. Pusi, awtipacha, phaxsapacha, otoño, equinoccio de otoño, que se inicia el 21 de marzo hasta el 20 de junio. Para hacer nuestra ceremonia del nuevo año aymara, vamos a hacer una ronda de pijchá, de aculta, como se llama. Entonces, todos así hagamos una ronda, una ronda. Para mí es grato estar aquí en este lugar, con un número de grupos de hermanos para poder compartir en este momento esta ceremonia, que se va a ofrecer una ofrenda a la salida del sol, porque este es nuestro inicio, nuestro nuevo ciclo de vida que vamos a tener que caminar durante el tiempo que nos dispone la Pachamama, la Madre Tierra. Para mí es grato estar aquí en este lugar, con un número de grupo de hermanos para poder compartir en este momento esta ceremonia, que se va a ofrecer una ofrenda a la salida del sol, porque este es nuestro inicio, nuestro nuevo ciclo de vida que vamos a tener que caminar durante el tiempo que nos dispone la Pachamama, la Madre, que ilumina con su tremendo esplendor a cada uno de nosotros. Quisiera que todos nosotros nos sintamos satisfechos, conformes, y que ya hemos recibido desde ya el nuevo día que amanece hoy día. Es una maravillosa amanecer, mirar desde este lugar aquellos valles verdes, iluminados de luz, y tenemos al pie nuestra ciudad Arica, y tenemos al morro. Qué bonito. Como decía alguien, ja qullu patana, lapha lapha laphaqiski. Preparados, ¿cierto?, para retomar el indígena de Chile. Tenemos un desafío importante a futuro y que tenemos que enfrentarlo. Y enseguida vamos a proceder a ofrecer la ofrenda. Y que todos los hermanos ya saben, vamos a estar así recibiendo la salida del sol mientras yo ofrezco la ofrenda. Ahora sí que bailaremos. Canten, canten, bailadores. Canten, canten, bailadores. Verso no les faltará. Verso no les faltará. Panin kimsa munimasti. Panin kimsa munimasti. Veneno may churirisma. Veneno may churirisma. Umaskitay munaski. Entonces, hermanos, saludémonos, dándonos un abrazo cada uno. Que sea un buen día, una buena mañana, un buen amanecer, un buen comienzo, un buen inicio de nuevo año. Irnaqasiñani, mara t'aqa. Trabajemos lo siguiente. Maya, copiar en su cuaderno la celebración y ceremonia de Mara T'aqa. Willka Kuti, conocido como Machaq Mara o Año Nuevo Aymara. Paya, una vez observado el video, realizar un resumen del evento que observaron que se proyectó en el video. Kimsa. ¿En qué mes y día se celebra Mara T'aqa o Willka Kuti, conocido como Machaq Mara, Año Nuevo Aymara? Pusi. ¿Cuántos años cumple el pueblo Qollana Aymara? Phisqa. Dibujar en su cuaderno lo que más te llamó la atención de esta celebración. Yuspagarpa, jikisiñkama wawanaka.